bord, appoint, entaille, calmire, accoster. Voici seulement quelques-uns des mots que j'ai tirés du Dictionnaire historique du français québécois, conçu par le Trésor de la langue française au Québec et que j'ai parsemé à travers mes derniers romans et recueils de poésie, Bois de fer, Frappe à bord et Le lièvre d'Amérique. C'est vers la fin de l'écriture de mes textes que je vais aller chercher dans le dictionnaire des mots, des mots qui datent de plusieurs années ou qui ont des sens que je trouve vraiment intéressants puis qui poétisent mon texte parce que c'est des mots qui sont très colorés souvent, qui font partie de notre patrimoine, de nos racines. J'aime beaucoup qu'il y ait des citations, qu'il y ait des extraits sonores. On peut contextualiser le mot, comprendre d'où il vient, qui l'utilisait, quelle région l'utilisait. C'est qui est super facile d'utiliser. Il y a aussi des mots qui t'amènent à découvrir d'autres mots. C'est comme tissé à l'intérieur, comme une toile d'araignée. Donc, c'est vraiment intéressant pour ça. Puis des fois, je peux me laisser vraiment perdre dans le dictionnaire pendant des heures de lecture. Le Dictionnaire historique du français au Québec donne accès à des informations très riches sur le papier, on peut lire, mais aussi des enregistrements qui sont précieux pour faire découvrir aux lecteurs la réalité de l'usage avec des phénomènes particuliers comme balanciné ou allège, voyager allège. Et écouter ces enregistrements rend vraiment réels ces phénomènes langagiers. Moi, ça me fait des frissons d'entendre ces voix de locuteurs du passé pour me rapprocher de cette réalité. Le Dictionnaire historique du français québécois, ça sert à trouver l'origine des mots bizarroïdes du français d'ici, pour répondre à des questions que peu de gens se posent, mais que ça vaut la peine de se poser. Comme tous les Français d'Amérique du Nord partagent énormément de vocabulaire, la consultation du DHFQ est vraiment indispensable pour mes recherches, pour faire de la lumière justement sur ce qui est partagé par la Louisiane et ses congénères laurentiens et acadiens. J'ai été très heureux d'apprendre récemment l'existence de la nouvelle version numérisée qui rend encore plus facile la consultation du dictionnaire. Les parties d'un article du DHFQ que je trouve les plus utiles pour mes recherches sont d'abord les citations écrites, historiques, le corpus écrit de ressources historiques que l'équipe du DHFQ a consulté pour retracer l'histoire des mots est d'une richesse inestimable pour ce genre de recherche. C'est un ouvrage que je consulte régulièrement en lien avec mon enseignement, mais encore pour continuer mes interrogations sur mon français québécois, sur le français québécois, parce qu'il faut bien dire qu'après 25 ans d'absence du Québec, on en arrive à douter de sa façon de parler ou à se poser des questions sur le développement du français et les changements qu'il subit. Mais le point fort du DHFQ par rapport à ces ouvrages qui lui ressemblent un peu, c'est l'impressionnante qualité du traitement historique des mots. On a parfois des développements encyclopédiques et historiques sur les mots qui peuvent atteindre plusieurs pages. Ce dictionnaire est, n'hésitons pas à le dire, le meilleur dictionnaire différentiel francophone de toute la francophonie. Pour un lexicographe en herbe comme moi, c'est important de se fier au meilleur modèle qui soit. Et parmi tous les ouvrages de référence que je consulte, le DHFQ a la microstructure à la fois la plus simple et à la fois la plus exhaustive. Le DHFQ fournit des réponses le plus possible en temps réel avec du numérique. Et c'est le nouveau défi moderne en lexicographie, je pense, c'est d'être le plus actuel possible. La richesse du vocabulaire québécois est telle que ce n'est pas demain la veille que l'équipe du Dictionnaire historique du français québécois manquera de matériel pour ses recherches et la publication de nouvelles entrées. Le DHFQ, pour moi, c'est un trésor dans lequel il faut aller puiser. Puis si ça se trouve, c'est un trésor qu'il faut piller.